Вакӑ вӗтӗ япалана пысӑк тимлӗх. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче мини ятпа курав уҫӑлнӑ. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑмлӑхӗ, тӗлӗнтермӗшӗ, хӑш-пӗр экспонатсем куҫа лупӑсӑр та курӑнманнинче. Ку вӑл графика тата скульптура, живопиҫ миниатюрисен куравӗ. Ӗлӗкхи ал ҫырӑвӗсенче пӗчӗк ӳкерчӗксене, пысӑк саспаллисене текстран хашакпа уйӑрнӑ. Миниатюра сӑмах ӑна илемлетекен хӗрлӗ сӑрӑн латин ятӗнчен пулса кайнӑ. Халь ӑна картинӑсем, графика, ал ӗҫӗ пирки калаҫнӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Скульптура пӗчӗкӗшне те ҫак сӑмахпах хаклаҫҫӗ. Музейра упранакан Репин, Серов, Поленов паллӑ ӳнерҫӗсен произведенийӗсене кунта килекенсем пӗрремӗш хут курӗҫ. Хамӑр фондран ҫӗре яхӑн картин ҫӗклерӗмӗр. Кунта ҫав картинсен хушшинче, вот, например, Репинӑн, Репинӑн графики, афорт, портрет. Ку картина вот ку курава килсе пӑхмасан урӑх нихӑҫан та кураймӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем храненинче выртаҫҫӗ, вӗсене пӗр кӑларма ҫавӑн пек повод пит час-часах пулмасть. А вот халь мини-выставкинче, мини-куравра ҫак фортсене пӑхма пулать. Пӗр курав залӗнчех алӑ тупанӗ ҫине вырнаҫакан ҫӗре яхӑн картина тӑратма пулать. Хӑш-пӗр экспоната лупӑпа та шыраса тупма йывӑр. Александр Мухин Чебоксарский ӗҫне, сӑмахран, танлаштармалӑх 5 тенкӗлӗх вак укҫа ҫумне хурса ӳкертӗмӗр. Пирӗн республикӑри художниксем хушшинче миниатюрӑпа ӗҫлекен ӑста сахал мар. Сӑмах чи малтанах иллюстраторсем пирки. Анчах та кирек хӑш авторшӑн та ку кӑткӑс, композицие урӑх куҫпа курма хистекен ӗҫ. Курава килекенсен те ыттисенчен тимлӗхӗпе, тӳсӗмлӗхӗпе уйрӑлса тӑмалла. Произведенисемпе ахаль чухнехинчен самай ҫывӑхрах паллашма хатӗр пулмалла. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Виктор Бритвин каланӑ тӑрӑх, миниатюра вӑл шанса, чуна уҫса, хӑлхаран вӑрттӑн пӑшӑлтатса каланӑ сӑмах пек. Пӗчӗк картинсем, пӗчӗк скульптурӑсем, пӗчӗк декоративлӑ ӗҫсем, живопись та кунта пур. Мӗн каласшӑн эпӗ? Ҫак курав пирӗншӗн тӗлӗнмелле интерес. Пирӗншӗн музей секцийӗнчен ҫеҫ мар, ӳнерҫӗсемшӗн, кунта килекен хӑнасем валли питӗ интереслӗ курав. Мини-курава йӗркелекенсем экспонатсем кашни килекен чунӗнче савӑнӑҫ, тӗлӗнӳ, сӑнӗсенче йӑл-кулӑ чӗртессе шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анна Филиппова, Дмитрий Макаров.